Asawang uliran na lang kawangis, at indong uliran na lang kaparis. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mo keking ginuning sala, pasalan ka panayan mi, baliktan ding aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituro mo keng ikaing apusan, ipanalangin mo kesana, o induming Santa Monica. Kalupa na sang San Agustin, ibilang mo keng anting anak mo, king kayapan mo keng anianat, king lupa ning Diyos mo kay tangat. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mo keking ginuning sala, pasalan ka panayan mi, baliktan ding aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituro mo keng ikaing apusan, ipanalangin mo kesana, o induming Santa Monica. Ikang minawus king Virgen Maria, king malawusok na may kiramdam ka, kapas ngawan ke kayang binyena, ing sinta sa mi babat king awakana. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mo keking ginuning sala, pasalan ka panayan mi, baliktan ding aklis mi. O palsintan ming Santa Monica,
siklod tamo po. Ginubos nan mawari po din labi ko. O Diyos ko, sumap ka po kako. Ligaya king Ipa, Anak, at king Espiritu Santo. Kapanisyan, itangan po. Ginukong Heso Kristo, Diyos ning kayapan, ipaning pakalulu, at ginuning sablang tula, ikang sasalpantayanan ko, king mabilog kong puso, ikang panaligan ko, at paninasan king sablang panganib at kalipitan ko. At ika naman impalsintan ko, kita hanggang agyuna, ning pakakalulong lelangan mo. Anti mo akong esok at marap, king kakamal-kamal mong katasan. Uli ni dakal kong kasalanan, ama kasumami karing mal amata mo. Makasakap ko karing mal abitis mo. Ani ko sisising manyawad pakalulu, ampong patawad, king sabla kong kasalanan. Uling balo kong matalastas, king ika kapilan man, may isakwil, impusong sisisi at mapakumaba, at uling balo ko naman ping ika, king pamamilatan ding santos, patawaran mo ding pakakalulong makasalanan, mangain tuliran, uli ning kailandan loob at kapaliwasan. Anti mo, impamagkala mo, kang Patricio at Agustin, ay asawat anak ng Santa Monica, alang-alang king masapsap akay dunanak ka, at alang-alang naman, king dakal aluwang bibo na king ulira. Magdalita ka, Jesus aginuko, pagkalam mo sa kako, ing patawad, ning sabla kong kasalanan. Ayadwan ko kaya ka kaniting nobena. King pamamilatana, ning indukong Santa Monicang pagsantungan ko, apat ing sabla kong kabalatungan at kasalanan, aminabas. King margul akababanlub, panyawad ko ngang tawad kaya ka, at ngako, king sisisyan ko, minsan at makalilibo, ing pamikasala ko kaya ka, at tatanto kong matibe, namyuman mikasala, king kasopanan ning kaya kang mal agrasya, pagkalam mo sa kako, ing pamagparating susuyo kaya ka, ang gaking kamatayan ko, ing pamikakasi ko kaya ka, at malmong grasya, akal mandakang akit apong nabangnan, kayan kinigaya, kaya benin Joseph pat Espiritu, manggakingal nangga, yanasa. Panalangin aldo-aldo kang Santa Monica, itangan po. Maligayang patulunan ding Indu o Santa Monica ang asawa ng Patricio, at induning emananong doktor, at ipaning Santa Iglesyang San Agustin. Ining mayumuming pamagdebosyon, daraon kukeko, iting nobenaryo, ulining pamaninasami, king masikanan mong pamamilatan, arapaning ginutan Diyos, karing kalulong mabibingbing, ampong penganak, aming waglit ulining kasalanan, abinarang kalulungkot, ding pakakalulong indong masipit, magnasa, king pangakabos ding anak do. O maligayang santo, ampat iko, balo mong penibalan impibale-bale mo, at katubale pa, king ekalaro mong pamanyapot king kabanalan, at ayamuit mo naman, ing sinta ng Patrisyong sadyang palpimwa king ganakamo, kamunlob at kapibabatan. At Agustin naman, apan ako miya naman alub kin lugod mo, pamanalangin, luwat pamagpenitensya. Inyasat pigmulalande, ding meto balayan, impi bale-bale mo, uli ning karatunan at pamiaga-agayo. Magdalita ka, malugod ming Indo,
At uli na naman sa din pibale-bale mi at kutubale, banakeman mon dumaton, at mikakasundo, at esangan may human, itang karatunan, ang masakit ng pinabilin kaya kata, ning ginutang Heso Kristo. Yapin itang karatunan, apepakit mo kay kami, king pibale-bale mo. Panyawad mo ko sa ketang ganakang bininyagan, abi naming kaministilan king BAT, kanitang pamagpenitensya, at pamibabatang makayama kang Yesus, kanitang pamaningat, at pamanyasat king pibale-bale, at lalong-lalo na, kanitang pamanaral ka ring anak, ayan tiking mga latilapat, malalagwalang amuyutan, inyapin mo in demonyo, pisasakita ng siran, datan mo sa kingela mo wini, king kaparangalan akapadambina ring kenakan, nunye, miela sa king akalarong takot king Diyos, apani batanin tunay kabiasnan, banting upayang king pangabiyaming mikakasundo, at misasanlob keti, apalarming miyabi-abi mo naman kayang banwa, anti mo ing pamiyabi-abi yung ini, ikaw ning asawa mo at anak, at kanita itangan, adalit tayong kapurian king Diyos, datang kingal na nangga, yanasa. Panalangin king Kapat Ayaldo, Kababan ng Lug, Santa Monica, itangan po. Maligayang Indu at patulunan ming Santa Monica, uli nitang masapsap akababan Lug, at kusang pamagpakumbabang pepakit mo, inyang abalo mo king Obispo San Ambrosio, binawal na karing sa sakupana, ing manun pilan pamagdebosyon ding tao karing Afrika. Agad mo likuan, at mikisausig kapin king kaburian ning pekapon. Yadwan mikiyaka o indong malugod, panyawad mo kesa kaniting may alagang kabanalan ning kababan lub. Banking pa misakwil mi king katas lub, manatila kang parati, king pamanisip mi, king kiking kababan, at magpapumbaba, king sabla, uli ning sintami kang Yesus. Magdadila ka sa po, panyawad mo kay king grasyang itinan, ang popo ing pamag-aamuam kaya ka, kaniting novena, nung makaligaya king Diyos, at makakayap naman kaya kami, yanasa. King katay mika sambilang tala ng grasyang boritang nabangnan, king pamamilatanan, ing panalangin ng Santa Monica. Ipami at sabanwa, misambani nagyumo, datang kaya kaming kiriyan mo, may pamintuan inlog mo, kay tisulip antibanwa. Bapong Maria, mo kaking grasya, ingginong Diyos at tsukya ka, nuwan kakaring sablang babay, at unya pa naman, imbungan na ningat siyan mo, Jesus. Ligaya king ipa at king anak at king banal na espiritu. Ipami at sabanwa, misambani nagyo mo, datang kaya kaming kiriyan mo, may pamintuan inlog mo, kay tisulip antibanwa. Bapong Maria, mo kaking grasya, ingginong Diyos at tsukya ka, nuwan kakaring sablang babay, at unya pa naman, imbungan na ningat siyan mo, Jesus.
Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal na Espiritu. Ipami at sabanwa, may samban nilagyo mo, datang kaya kaming kiriyan mo, may pamintuan indog mo, kaya sulip antibanwa. Bapa Maria, mukha kang grasya, ingginong Diyos at sukeka, huwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbong ananing at tiyan mo, Jesus. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal na Espiritu. Panalangin ang kapupusan king Aldo. Itangan po. O mapamakalulong Diyos, tulara ding malungkot at biyading manalig kaya ka. Ampat kayong pakalulo mo, lingusan mo't pekirandaman, inakalaluwa ng Santa Monica, king pamibalik loob ng anak ng San Agustin. Pagkala mo sa kaya kami, uli ni pamamilatanda ilang adwa, kintang nisan misaing keking kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning malagrasya mo, uli ning ginaming Jesucristong anak mo, kambiya mong mabibiya at manibala, ampo ng Espiritu Santo, yanasa. Talakad na po.
Kilagyuning pa poning anak, ang poning banal ay Espiritu. Amen. Luklok tayo po. Kaniti pong kapat ng aldo, ning kikataon nobe na misang parangal kang Santa Monica. Kabeda po, din kikataon pa sariling kapagnasan kaniting misa, pakiabetala po, ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da po, din kikataon pong lay sponsors, at ding mag-offer, ding Barangay San Antonio, ding Ministry on Altar Servers or Knights of the Blessed Sacrament, Prex Choir, Catholic Women's League, Couples for Christ, Sister Monet Gutierrez, Sister Angelita Caparas, Brother Leo and Sister Medi Cortez, Brother Federico and Sister Ana Marie Dizon, Brother Florito and Sister Leonila Ignacio, Brother Antonio and Sister Arlene Villanueva and family, Rain Villanueva, Brother Rolando and Sister Remedios Canda, Brother Joel and Sister Merily Manalang, Brother Erwin and Sister Janet David, Brother Romel and Sister Emmy Malyari, Brother Edgar and Sister Annalie Cathy Pineda, Sister Princess Pilau Mendoza, Sister Teresita Kayanan, Brother Gary and Sister Norminda Arceo, Brother Chris and Sister Janet Borja, Brother Millie and Sister Risa Trinidad, Sister Nida Venerable, Sister Nora Samson, Brother Roberto and Sister Irene Capulong, Brother Ronald and Sister Lucia Pabian. Dates Elita David and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Joel and Norturla, Ferdinand and Irene Lising and family, Lito and Sel Borja and family, Eduardo and Benelisa Manarang and family. Kapasalamatan da naman di magmasusi king Aldodang Kebaitan, di Orlando Nukup, at Chena Dison. Special intention, Ray Diaz, Doril Limbitco, Malvin Manarang and family, JP Lopez. Kapasalamatan da naman di magmasusi king anibersaryo ning karelang kasal, di Brother Jesse and Sister Helen Dison. Special intention, Emerito Barrera, Engineer Ding and Mrs. Madel Pilaw, Engineer Jesus Punsalan, Ariel Osepina and Joshua Joriel Makabali, former Mayor Teddy Tumang, Gemma Lumba, at Ning Torres. Para king malalagwang kapaldanan dari Father Larry Miranda, Reynaldo Ventura, Bea Isabel Malyari, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan, Ranilo Deirit, Celia Lagason, Oliver Pabostan, Michael Alfaro, Mark Antonio, Rosel Montemayor, Monica De Leon, Charito Obsequio, Joy Manalo, Eliza Reintulio, Janet Lakap, Aida Ocampo, Virginia Sumawang, at Mark D. Kleiner Bayani. Para king nalanagang kapainuan ning kaladwa dari Anuario, Erlinda, Raimundo, Rosario, Severino Sr., Federico, Rafael Luis, Monsignor Constancio, Luisa, Fortunato, Asteria, Lita, Manuel, Romeo, Remedios, Lolita, Pedro, Mark Jason, Virgilio, Purita, Donnie Ray, Edwin, Allen, Shirley, Jose Sr., Isabel, Inocencia, Felisa, Ricardo, Victoria, Norma, Rodrigo, Severino, Catalina, Baby Monica, Dante, Ken, Herminio, Asuncion, Simeon, Maria, Ederma, Cathy, Francis, Karen, at ding Maldang Kaladwa, King Purgatorio. Ingki katampong kapag masusyon, panimunane pong Reverendo Padre Paul Velasco.
Kaniting misa, yabe tamo naman, karing kay katamong panalangin, makatuking kayadwanan. Panalangin tamo, yung alangangang kapaynawan, para king Kaladwari Benigno Ninoy Aquino Jr., antimuri ni Emiliano de Guzman, king anibersaryo ng karelang kamatayan. Panalangin tamo ng lubos, akapaldanan, para kang Loreto Boy Tumang. Anting meto nga pamilya ng Diyos, miti puntamo, king lagyunan ng igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, at ing pamakyagom ng banal na Espiritu, parating mantabi kay kayo. Kaniting kapat ng aldo ng kakatamong nobenaryo bilang parangal kang Santa Monica, akikatang patulunan, pagmasasyan tayo ing piyestang parangal kang San Pio Capulu, metong apapa. King katahimikan, ganakantalang yan yung ponti siyan din katamong kasalanan at manyapot tamong pakalulu at kapatawaran king Ginu, bata mong maging karapat dapat magmasusi, karing banal a misteryo. Yagkas tayo ngayon biyag na nagnan iing kapanisyan. Aminan ko, king Diyos, ang mapamakalu. Ing Diyos alubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, ilala na katamongan sana, king biye alang angga.
Manalangin tamo. Owig paming mayupaya, ban ipagluwalo ing kasalpantayanan Katolika, at ban gawan bayo ing sablang bagay kang Kristo, kitmon me isan Pio Kapulo, king kabias naning banwa, at king tetagan ding apostol. Tayranda kaya sana papunta king kayablasaning alang anggang biye, ring kayang alimbawa, ampon turu. Iti adwan mi, king kapamilataning ginuming Aso Kristo ang anak mo, ang mabibiyempon mag-ari kambemo, at ning banal na Espiritu, metong mo king pangadiyos, manggaman king alang angga. Pamamasang ibat, king libro ringukom. Kanita di natangya ing espiritu ning Ginoo kang Eftra. Dinala niya Gilead at Manese at mibalik Mispa ning Gilead at sinulong yang papunta Amon. Nganang may nga kong Efta king Ginoo. Nung papagtagumpen mo ko kareting Amonita, dulukan ke bilang ayin ko king Ginoo, ing ninumang mumunang lumwal, king pibale-bale ko, bansalbunga na ko, king panyatang kong ibat, king tagumpe. Inya dela kita ni ngepta ing ilog, ban makilaban karing Amonita. At binyene kaya ning Ginoo ing tagumpe. Lisuba na lang manibat king arorer, ang king lugal, ang makapadurot king minit. E ganagana, adwalang pulong syudad, at ang gapa Abel keramin. Binalang dakal ding mesin tangabye, at mesambutla, ringamunita king Israel. Inyang miras na Efta king pibale-bale na karin Mispa, ing anak ng babayi, iya ing linwal sinalubong keya. Makipandireta at teterak yang sinalubong. Yamuing kabubugtunga ng anak, kabud ikit ne, ginabak na, ingimala ng Efta, king kalungkutan na at ngana. O anako, pepalungkot mo ko, ikay nyesindak ka na ako. Bakit ika pa ing beging sangkan ning kalungkutan? Atin kong pengako king Ginoo, ay ako malyaring labagan. At nga na kaya, Tatang, nung ginawa kang pangako king Ginoo, daptan mo kanako. Uling pepagtagumpenan na ka, ni Ginoo karingke kang katsalang ayamonita. Dapot ating kong ipakisabing mayap keka, tatang ko. Dinan mo ko sana nga 2 bulan, ban akayabe ko la, ring kakaluguran ko. Munta kami karing kabundukan at layon pagmalunan ing pangamate kong dalaga. May Bisaya ing tata at may kuya ing anak kabering keyang kakaluguran. Mintala karing kabundukan at karin na pigmalunan ing mateyang may kapakyasawa at mi kayanak. Kalabas di nga 2 bulan, mi balik ya kang tata na, at depat na naman kaya ning tata, itang pengako na king Ginoo. Ing amano ning Ginoo. Oy niya tsuko arapan mo Ginoo, dinatang bantuparan ing kaburian mo. Maligaya ya ing taong manalig king Ginoo, itangi makikiabe karing taong palalo,
at ema nalumduman karing Diyos aye tutu. E ayin sakripisyo o dawon ingkekang pagnasan. E animal o sisilaban king altar ingkekang aduan. O ayin nakapamayaran king kasalanan. Nune, balugbog akeka, biyasang makiramdam. Inyakeka nga kung mga mano. Oy ni, atsuko, arapan mo, Ginoo. Dikil ka ko makasulat king libro mo. Matula kong tuparan, o Diyos ko, ingke kang kaburian, king kakong puso, batas mo, ilang makasimpan. King maragula katipuna ning balen mo, ing maya pabalita ning pamagligtas mo, ipasyag ko. Ginoo, balo mo ing eko tuknang magsalita, karigkekang depatan. Inaos na katamo ning Diyos, king kapamilataning mayap a balita. Ding taong pigtagumpen na para keya, ning ginutamong Eso Kristo. Kaluguran kong kapatad, inginu mantabeyo ke kayo. Pamamasa king mayap abalita agpangkang San Mateo. Migsalita yang pasibayo Jesus karing kekaldan king kapamilatan ding talimhaga ngana. Ing kayaryaning banwa kawangis na niti. Ing metong nga ari migtawuyang karagulan para king kasal ning prinsiping anak na. Tinubod na laring kayang alipan baan manyawos karing kumbirado na king kasal. Dapot ela may bisang datang. Inya pasibayo yang mitubod aliwang alipan at penabili na karela. Sabihan nyo karing may kumbira, king manenaya na ingka kong sidya. Pepakatat kunala ring kakong baka, ampon ding aliwa kong sese pataban. Makasadya na ing sabla, munta na kayo Kenny, king kasalan. Dapot ding may kumbira, era pinsinan iti. Sinulong na ning balang metong ing lakad na. Ing metong mintaya king kayang asikan at ing metong naman mintaya king kayang negosyo. Dingaliwa naman dekap dala ring alipan at tinubod na. Penasakit dala at melawos dalang pete. Mikaluku ing muaning ari at peparalanala ring kayang sundalos at pepapatenala ring tampalasan at pepasilabne
ing karelang syudad. Kay ba't nanita nga nakarela, makasadya na ing kasalan, dapot ding mekumbira, ela karapat dapat. Ngeni, mamunta kayo karingdalan mataw, kumbiran nyo la bandatang king sidyaku ring sablang taong akityo. Inya may mamuntala ring alipan karingdalan at tinipundala ring sablang atagmuandang mga roklaman o mangayap ataw at ing lugal nung nudala ikasal kinat muya karing mekumbira. Inyang linwalyeng ari banalang lawan ding bisita, ikit ne ing metong atawong makaimalan pakipagkasal. Abe nga nakeya, bakit linog kaketi makaimalan pakipagkasal? Dapot alayang apakibat ing tao. Kanita nga na ning ari karing magsilbi. Igapo siya gamat at bitis at yugseye king karalumduman king luwal. Karinya tumangis at mitigis aipan. At nga nang mebupo sa Jesus, uling dakala ring meyawos, dapot titaklamo ring mepili. Kaluguran kong kapatad, ing maya pabalita ning kakatang kaligtasan. Madalas tamo pong makatanggap miyaliwang imbitasyon, kareng miyaliwang okasyon. Madalas tamong makukumbirang tumagon at makipangan, kareng birthday parties, binyag, kasal, 40 days, lukas paldas, graduation, despedida, bienvenida, at potang may kumbirata mo, maliyari tayang tangwanan, ing mangumbira, o kaya maliyari taya namang payalian o tanggian, ing managkat. Posible mo namang sabihan tamong lawen ko, pagpilitan kong tagal, pero kumangako. Atin mo namang tatangu kay katamo, pero ing tangu tamo, tanguyang basti, ban agad mikawani. Miyaliwata mo pakibat, kareng taong managkat kay katamo. Kaluguran kong kapatad, oyan ing metong masalang katutuan, papakilala ng kay katamo, ning talimhaga, ning bangketi o kasalan. Pigtawane kanong karagulan, ning metong aari, ing prinsiping anak na. Pigtawa ng karagulan, ing kasal na ning kayang anak. Pengumbirane, ing bangketi, ning kasal, ning kayang anak. Makanya naman kanu, ing kayaryanan ning Diyos, nga ng Jesus, king talimhaga. Metong iyang bangketi, ing kayaryaning Diyos. Anong nuka rin, dakal apamangan, at sagana king miyaliwang mga yumong alak. Iti tandane ning klasing biye sa sadyana at paninapan para kay katamo ning Diyos. Bantak mantamot pilasan. Nanuyang klasing biye, biyeyang mabsi, biye danupan. Biyeyang masaya, biye malungkot. Biyeyang masagana, biye salat. Biyeyang manawa, biye masakit. Biyeyang payapa, biye magulo. Biyeyang ganap, biye kukulang. O yan ing klaseng biye, apanagkat na kaya katamo ning apong Ginoo. Take note, pangumbirane kay katamo.
panagkat niya mo, ene pamilit, nakatamu pupuwersan, kukumbira na katamu mo, at malaya tamong tanggapan, kayang panagkat, at malaya tamo namang tanggian, kayang pangumbira. Sa pilitan, pamamakibat, kayang awos. Nune, kusang lugmeng pilinan. Kanita, masaya at matulameng talakaran. Alakang sisisyan, uling, malayameng pinili, malayameng tengwanan. Kaluguran kong kapatad, metong matalik, malalam, makipagkaluguran kang Jesus, amagdalang malala matula at manatiling saya, king biyaning tao, mekad iya minulat ng Santa Monica, king kayang anak Agustin. Libutad ning kusuelong pagkalub ning kabyasnan, kasikatan o popularidad, upaya, impluensya, karing aliwa, tula ababye ning pita ning laman. Pelad ning Santa Monica, king anak ng Agustin, meto nga posibilidad, amalyari ng pakibalak at kaulan ning kayang anak. Pelad pakilala pero pemilit. Paisip pakonsider pero dinikta. Paburen ng menintun kayang anak. Paburen ng mag-explore king biye at king sarili na at king yatu kayang anak. Paburen ng menintun. Sinubok karing mialiwang kuswelo apag kalub na ning yatu. Lalong-lalo na king popularidad at king sex. Kasabihan da deng modern psychologist ngeni, no kanong panigaralan ingbiye at making panugali ng San Agustin, mekad consider de kanong meto nga sex addict Agustin, inyang kayanakana. Inya si bukhanangan eganagana. At atok na sana, ayalak na, king makaba ng pamanintun, king kuswelo, ababyening yato, meging malino kaya, king iting sabla, lilipas, manatili, kulang, ganap. King sao, ning makabang panahon, apamanalangin, pamanenaya, at mapibabatang pamanantabe ng Monica, king pamanintunang Agustin, ikit na mo rin, atagpwa na mo rin, ing tune makaibye saya at tula kaya. Tulang manatili. Inyaking katataulian nga ng may kapagsalita, king Diyos, king kayang confessions, ding pusumi, alalang karatunan o Ginoo, anggang ela magsantong keka. Inyang tikmana, ing lugod at pamananggap ning Ginoo, bistaman mi biye-biye ang makasalanan, mabisyot mahilig. Kanitaya tinangu, king malambat na ng panagkat ning Diyos kaya. Ating mumunang takbang agewana, yapin ing pepabinyagya at meging talatuki ng Kristo. At manibat kanita, balutana ing masanting amilyari king biye ng Agustin. Kaluguran kong kapatad, madalas po, daramdaman ko kareng pengari
lalong-lalo na kareng ima, pe paragul king karing karelang anak king kasalpantayanan. Ing potang magbayin tao nala o dalaga, potang maging young professionals nala, magumpisa nung migagana ka. At pilit ng kukutang karing karelang sarili, nung nuka rin la migkamali o migkulang. Tasabihan da, inya pong mga latila, talagang inanad mila king kasalpantayanan. Pituki-tuki milang sisimba. Tiruanan milang mangayap a panugali. Dirinan milang mangayap ay limbawa. Meging aktibo laking pisamban. Ganado lang mag-serve anting altar servers o miyembro ng Knights of the Blessed Sacrament. Excited lang sumuyo anting komi, anting choir. Aktibo lang king parish youth ministry. Megarala pa kareng Catholic schools. O ba't inyang tumuwa nala, inyang mikaisip nala, mayari na laking pamag-aral, at mikaobra nala, o ba't rugu bigla lang metamad sisimba? Emu ing metamad nung sisimba. Asno pang karakal a pangasakit kutang, tungkol king biye, tungkol king Diyos, tungkol king pisamban, tungkol king kasalpantayanan. Bala mo may grabe el dila at magduda king kasalpantayanan akarelang akagisingan at akamulatan. No maniwala king kasal. Ala ka nung forever ngara. Pagdudan do pa deng pari, mas makasalanan la pa kanu deng pari kesa karela. Pati na yung Diyos nang kaye, pagdudan da. Kukutang da. Nung tutong ating Diyos. Nung kanong tutong ating Diyos, o ba't makanya ning maliliari, king yato, at king bansa tamo. At nung karakal ang mga sakit, akutang. Alakeng agarang pakibat, at neng kay, sisisyan minamo, ingkay kaming sarili. At kami man, makapangutang kami, o ba't mi pakanyan la. Aga nakakepu itang metong akayabe miking seminaryo. Mig minor seminaryan niya po. High school ya pa mo at tune king seminaryo. Mayari ang college king seminaryo. Tinuruya pang philosophy, ang pong theology, king metong Catholic University. Pero inyang may kapamilyane, may karana siya atang spiritual crisis. Bigla niya mong metamad sinimba. At metabang alub king Santa Iglesia. Mekad, at inyang malalam asangkan. At inyang malalam apanintunan. Bigla ko namong dimdam, kaya kanong kwentuhan, abanggit na. Imbes na simbala kanu, neng Domingong abak, kaya beding kayang anak, ampong kayang asawa, muntala kanu king meto nga bundok. Mag-tree planting la. Kaya rin ang mag-tree planting, may papangumustala, may papagkwento lang, may papamilya. O itakanu ing karelang liturgy of the word. At kay ba't, may sulusulula, abe-abe lang mangan, at isunduda ing kwentuhan. Kaulida ka no, may refresh la, may recharge la. At makasadyano namang marap, karing hamon, ning meto nga bayong paruminggo. Mas manakit la ka ng kabaldugan ang pong spiritual nourishment, kaniting aktibidad, kesa aking simbala, king pisamban. Kalabas na po ning makabang panahon, makanyan ing gagawan da. Aba, misan, kabang magmisa ko king chapel, at tsula, kaya bening kayang asawa,
Kaya bene, ing kayang pamilya. Emumisan, may katadwa, may katatlo, at regular ko na yung akakit ngeni, sisimba, balang Domingo. Kayari ning makabang pamangutang, pamagduda, at pamag-alinlangan, ikit na mo rin ing kayang panintunan, ing mas malalam ng kabaldugan at parasan king biye. Migbalik ya mo rin king Santa Iglesia, migbalik ya mo rin king Diyos. Mekad, di natang na naman kay katamo iti. Kalupa na ning kayanakan ay Agustin, kabang susulong tamo king edad ampong kabyasnan, mabibiyasa tamong mangutang uling at intang mas malalam apanintunan king biye. Eta mo agad akakit, eta mo agad asumpungan, eta mo agad atumbok. Paborenta lang manintun at mangutang dingke katamong sarili. At sana, ing Santa Iglesia, ing parokya, makasadyayang mantabe kareting tao. Aawsandang spiritual seekers. Taong ating malalam panintunan king biye. Ing kailangan tamo munggawan, antabayanan la. At etaya pipilit karela ing kasalpantayanan. Paborenta lang mangutang, paborenta lang manintun, uling king pamangutang, ampong pamanintun, karinde tune atuklasan, ing katutuan. O Ginoo, pisyag mo ring tutong mahigpit amano, laban karing temporal at espiritual ng pamuntok ning kekang balayan. Tingiran mo sana ring pamangailangan ning kekang balayan. Inya ang aming manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin ding kekang tawuan. Ulitan tayo po. Para karing obispo at kura paroko, kapilan man sana, ela mimisip mo muna dikil king sarili rang kapakanan, nune ing ikakayap ding tupang mi pagkatiwala king karelang pamaningat. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo panalangin. Para karing sablatang pamuntok sibiko, parati rasanang tuparan ing karelang katungkulan, kambening ligaya, epektibong pamamaralan at kayapan apilubluban. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Para karing sablang mabibye lalam na pa ning karaniwan a pamangailangan ning tao, asaw pano sa ning balang metong kiyakatamu, bandasan da ing uri ning biye akarapat dapat king dignidad ning tao. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Para kiyakatangang makatipon keti, parati ta sanang magkapilit mitmong katapatan at tulang tupad karing sablatang responsibilidad, banding mi pagkatiwala kiyakatamu, akwarang abalo king kiyakatang pamibyebye, ing mabilog ng kabaldugan ning lugod at kasuyuan Kristiyano. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Ngeni adwan tamu ing sarilitang kapagnasan. Oig paming atsubanwa, lelangan may tao, ban magobra at manakit tula, king kekang amano.
Ipagkalumuke kaming katapatan parating magobrang masalese at kambening tula, bakeng maging karapat dapat katambayan mo king pamipatalakad king kekang kairian. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi.
Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kakuting kaya kayong daon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tuto. O igpaming miglalang, ikatula mo sana ang puon tanggapan deting kaya kaming ayin. Atok yan misana yung alimbawa ng San Pio Capulu, ban makalapit kami kareting misteryo, king mitmong kagalangan, at tanggap karela, kambening matibe kasalpantayanan. Idihadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginu mantabeyo kaya kayo. Itasyo na rin pusuyo. Pasalamatan tayo, ing ginu at Diyos tamo. Tunay ping karapat dapat ampon matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o pa, Diyos king alang anggat lubos mayupaya. Pagkalugme king Santa Iglesia, iding piyestang parangal kang San Pio Capulu. Agyagan mo kami kapamilataning banal ng biye, tuturo mo kami kapamilataning kayang pamanaran. At babiye mo, ingke kang pamanganlong bilang pakibat karing kayang panalangin. Ulinita kang bering sa blangkoro ring anghel karin banwa, daralit mi ingke kang ligaya. Lain makiabe kami, kingalang tunang dang pamamaya kapurian keka, at ngaming masayang kakanta. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi. Kabanalan mo sa narating ayin, kinaslag ng espiritu mo, ban para kay kami, malyari lang katawan, ang pondaya, ng ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daw kusang loop, king pamaylasan at kamatayan, tingwaning tinape, at pepasalamat siya keko. Piraso ne, at binyene karing kayang disipulo nga na, wananyeti, ikayungan, at mangan kayo kaniti. Uling iti, iyo ing kanakong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kingwaning kalis, kasibayo, kaya pasalamatan at pinuri, at binyaning kalis karing kayang disipulo nga na, wananyeti, ikayungan, at minum kayo kaniti. Uling iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ng bayo at alang anggang tipan. Amibubu para kay kayo at para karing sablang tao. Banketa mi patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan. Kana. Ing misteryo ning kasalpantayanan.
Inyangin ni gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraw niya keto, iding tinape ning biye, at ing kalis ning kaligtasan. Layo ning pasalamatan keto. Ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keto. Mapakumbabaming pagamuan, kingi kaming ansanang misusulu, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kaming anting metong, ning banal a Espiritu. Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilugayato, ban mi ganapyo, king lugod. Kambe ng Leo, 14, ing Papami, i Florentino, ing Obispumi, ding sablang pari, ading sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong Iglesia. Ganakan mula na tawan at manayang subling miye, lalong-lalo na ding ipanalangin mit gaganakan kaniting misa. At ding sablang may ngayamong na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan, mukengan, lalong-lalo na din ang anak mong mitipon, ban pasalamat at pasaup keka. Dingagang kapatid ming miyang pangkaniting misa, ading anak mong ipanalangin mi, kanit banala kapag masusya. Gawan mo kaya ang karapat dapat magkamit king bielang angga. Ban kayabi ng Maria, ing Birhen na induning Diyos, kayabi ng San Jose, kayabi ring Apostol at ding Sablang Santo, Santa Monica, kaya kayang patulunan, at tinupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, purian dakat yan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ikpang mayupayang tutu, kaguming banalay Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Ingig pa, agta nakatamong makyugnayan kayo, ban kanita at agpuan tamo, ing malalam paninatan dinggay katang puso. Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok,
malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Baan king kasaupaning kayang pakalulu, parati kayang mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninayak, bening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangapos. O ginubing Jesucristo, asinabi ka rin kaya ng apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan, yang babiya ko kaya kayo. E mo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo, ing kasalpantayanana, ning kaya kang iglesia, at pamayapan mempon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyan pon mag-ari, manggaman king alang angga. Ing kapayapanan ng Ginoo, parating mantabe kaya kayo. At ngayon masayatang idagay king metong at metong ing kapayapan at ing kaptan. Kapayapan kaya kayungan po, peace be with you. Nyoing kordero ng Diyos, nyoing milalako, king kasalanan ng yato. Mapalad la ring mayawas magisulu, king apuna ng kordero. King
Manalangin tamo. Owig paming malugod, bustan mong ingupaya, ringkala matinggap mi, kaniting kapiesta ng San Pio Kapulu, mamungalang lubos ke kami. Mananasanang iting Eucharistia, yatad na ke kami ing sawok mo, king biya iti, at tayrana keng papunta king tula, ning alang-anggang kapupusan na biye. Iliadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lukluk tayo po sa kuli. Kilagyo na po ning kikatamang pong kura para ko, yamon diksi paras. Ang po ding kayabi ako pong bibilog king Paris Pastoral, Paris Execom, ding panimuna na pong Ate Bel Katikbak, ding PPC Coordinator, at ding Brother Chris and Sister Rono Gomez, ding kikatamang pong PFC Coordinator. Pasalamatan tala po ding mig-offer kaniti pong kapat ng aldoning kikatamang nobena, misang parangal kang Santa Monica. Den pong kanahong kabaryo king San Antonio. Dakal pong dakala salamat. Ding membro na po ng Children of Mary Immaculate. Ding kaya kataong Knights of the Blessed Sacrament. Prex Choir. Ding kaya kataong pong CWL. Apo po din kaya kataong Couples for Christ. Dakal pong salamat. Dakal salamat mo naman karing kaya kataong pong lay sponsors kaniting aldo. Eko no po babanggitan ulin ding aliway la po bisang pabanggit. Dakal salamat kaya kayungan. At syempre po pasalamatan tayo po yung kaya kataong pong kabikaryang pari. Ing Paris Priest na po ng Lord's Annunciation Paris, San Vicente, Mexico, Reverend Father Paul Velasco. Among dakal salamat. Bukas po king kikatang pong Kalimangaldo, may kitikitang po Pasibayo, same time. At ding mag-offer po, manibatan na po king Barangay San Lorenzo, ding membro na po ning apostolado ning panalangin, ang po ding kikatamong Sherby de Choir. At yung kikatamong pong magmisa, siyempre po yung kikatamong pong kuraparoko, Reverend Father Rafael Sedek Emparas. At pasibay po, dakal salamat kay kayo. Salamat muna po king kaya kayong pamangumbira at king kaya kayong masayang pamananggap. Inginu mantabe kaya kayo. At mantabe kaya kayo at karing kaya kong pamilya ing grasya at bendisyon ng Diyos. Ingig pa, ating anak, ating banal na Espiritu. Apag masusyantaning banal na misa, ing misyon tamo, magumpisana.